Ako kanyamuneza ni imfuvyi zirerewe mu kigo Agahoza bariko barakira imfashanyo akaganuke bazaniwe n'abagumyabanga ba CNDD-FDD bakorera mu ishirahamwe rivuza abakozi ba leta mituwele. Gufasha imfuvyi nk'abana bato no gufasha Yesu ngo akure, ico gikorwa naco cerekana urukundo rwiheba, urukundo rwitanga. Abagumyabanga bo mu ishirahamwe rivuza abakozi ba leta mituwele bo batahuye ko bo kwifurizanya umwaka mushasha bifadikanije n'abandi bafise amikoro make. Kw'irigenekerezo rya 6 Ruhuhuma tukaba twari turamutse tuza kwifurizanya umwaka mushasha, umwaka muhire w'2021. Abagumyabanga bo mu iryo shirahamwe iyo bakorera mu mihingo yose y'igihugu cy'u Burundi mu mugwi wo kwifurizanya umwaka mushasha. Mu bisanzwe abantu bifurizanya umwaka mushasha bafise icyo basangira. Twebwe rero Imana ikaba yaraduteye iteka ryo gushobora kuronka icyo dushyira hamwe ngo dusangire, mugabo duca tubona ko bitoba ari vyiza ko twisangiza uwo munezero w'umwaka mushasha tutifatanije n'imigwi imwe imwe dusanzwe tuzi yuko ifise amikoro make. Na cyane cyane duca duhitamwo irerero ry'imfuvyi ryo ngaha ku Mushasha, tuza twitwaje kano gakemanyi mubona kagizwe n'ibiro 500 vy'umuceri n'amasafuriya mubona hagiye mengana 100 ni naba ntihenze, n'uburengete bwo gufuka ibibondo musanzwe murereye ngaha. Turazi cyane nuko nubwo ngaha Igitega hashushe ku mutaga, turazi mwijoro ko hakanya cyane. Cyo gituma rero twaje twitwaje ivyo gufuka urwaruka murereye ngaha. Ntitwari gushobora rero kwisangiza uwo munezero twenyene ngo duhave tugenda uko abantu bahereze kutubona aho turiko turidagadura, mugabo tutegereye n'aba bagenzi bacu basanze bafise amikoro make. Irerero ry'imfuvyi Agahoza ry'ababikira bene Faustina bazwi nk'abahoza barakenguruka ico giseke kuko bari bakeneye gufashwa ibibazo basanganwe. Turabakengurukiye cyane ko mwaduhisemwo, hanyuma kandi twongera tubasaba uko mwatugendeye mukabona ibibazo tubayemwo mukunganira aba bana b'imfuvyi nk'uko ari iragi Yezu Kristo yadusigaranye, ahagira ati reka aba bana banyegere, reka utu twana tunyegere. Ugufasha rero umwana w'imfuvyi ni ugufasha Yezu wenyene, ni ukugira ngo Yezu akure, kuko naho tubareze ntituzi ico tureze. Ejo aba bazovamwo abandi mwebwe bafasha abandi, bazovamwo abavyeyi bunganira igihugu c'Imana mu mateka atandukanye. None rero nagomba nsabe mu kudutera intege mwabigizemwo umutima w'urukundo kandi urukundo rwitanga. Bimwe muri ivyo bibazo bibahanze harimwo ko bibagora kuronka ico bafungura ivyo bibondo, ibura ry'ibikoresho vy'ishure kubiga, ikibanza gito bakoreramwo n'ingorane ijanye n'ingwara, na cane cane ko abana bato bakunze kugwarira rimwe. Ku bijanye no kwagura iryo rerero n'inyubako mw'irerero Agahoza bari batanguye kubaka ariko bahagarikiye hagati ku kubura ubufasha. Ubu rero twavyuye agatima kuko natwe tworondera aho tuba, aho tubafasha dutaha. Murabona aho ibikorwa vyacu bigerereye, muri make harya twahagaritse ntitukiriko turabandanya. None rero turabasavye mwebwe mwatugendeye uyu munsi, mudutere intege kugira kije gikorwa twatanguye kibandanye, ndetse n'abandi mubatubwirire, na cane cane nyakubahwa Sebarundi mumutubwirire uko mwabibonye, ndetse munadushikiririze ivyifuzo vyacu ko twipfuza ko nawe yodutera intege akadufasha kumarira kirya gikorwa. Umukuru w'umugwi nshigikirarugamba mu mugambwe CNDD-FDD mw'ishirahamwe ryo kuvuza abakozi ba leta mituwele asaba ko uwo ari we wese yofasha gushigikira igikorwa co kurera imfuvyi. Nkaba kandi nagomba mpamagarire abagumyabanga bari ngaha, murabona ko tuhaciye turi kumwe twese, mwumvise yuko bafise ingorane zitandukanye, ingorane Cyane cyane zijyanye n'ingene bafungurira bino bibondo. Tukaba tuzi yuko mwese iyo muturuka murarima, utarima ararimisha. N'ejo nihagira utsitara umwungu, akumbati canke akandi kantu akariko kose, igifungwa gishobora gusahiriza muri kino gikorwa kidasanzwe, arahawe ikaze azohicishe. Twese turahabonye, ntitwari tuhazi. Twizeye yuko bizoshika tukahicisha, kandi umwe umwe kuvyo azoba ashoboye. Hambavu y'ugushikanira agakemanyi irerero ry'Agahoza, abo bagumyabanga batanguye bakora ibikorwa by'iterambere rusangi. Ibikorwa vyari vyerekeye gusukura imbere y'ingoro y'umukuru w'igihugu Igitega, aho hakugwa ivyatsi biri hafi y'ibarabara, bongera basibura imiserege. Ivyo bikorwa bikaba vyasozerewe n'ibirori vyo kwifurizanya umwaka mushasha ku bakozi b'abagumyabanga ba mituelle. Tuza dufata.